Hente takeda na Fuente na Camins Road. Mas da mga detalles na report di Jonathan Halon. Na segundo visitada del Inmedia na puente del Governor Camins Road este miércoles aga y alcanzaba con este un persona ta dormir na canto del puente usando el folding bed y bien envolvido de manta. ¿Cuántos minutos ya pasa? Tiene ya este otro uban ya conoce como si Jabar Calago, a según con este de Barangay Tetuan L y ta trabaja L como un parking boy na un edificio de negocio na lugar. Tiene familia no hay, tiene anak, tiene Tiene. Mujer. ¿Ah? Tiene. Data volve pa? Sí, nasuporta pa yung anak. Oh, si sir? Nasabi lang ka. Aquí, si sir ka aquí, queda. Sí, ese aquí es el takeda. Aquí aleta dormir. Ah, ¿y de cuándo pa ustedes aquí tarde ya? Oh, dura ya kami kisir. Tarde ya. Ah, ah. An, may pala ka lang, PCC ya, kuan. Nepal KCC. Sí. Oh. May tambulkit man kami ni antes, so agal kini pa. Ah, ustedes kalali. Sí. Ah. So na may akal mga tambay-tambay li ante abaw. Ani maya. Ne mas ya ustedes ya. Ah. Donde después ya despierta el persona ta dormir. Ya conoce como si Ricky Galindo. Él es segunda persona y su otro uban. Él ya puede le tratar y media ta dormir abajo el puente del pasado día. Aquí ka to dormir arriba. Sí. Ah, hindi ba? Anoche aquí, Oo. Eh baka si Bilagua. Aquí to dormir. Malata to yung lamok ko lebaw. Wala tan lamok abajo. So solo lang to kadalina yon to. Sí, tiene dos kami. Ah, dos ustedes. Ah. ¿De dónde también? Sa de donde sila? De Yabrali, de Alidolio, de Presa lang. A según Gung Galindo de Barangay Santo Niño L y tarde L ta queda abajo del mencionado puente. L ta trabaja también como parking boy igual con Calago. Puede mira abajo el puente mga galamiton de estos como mga takuri, caldero, balde, palangana y otros pa. Soy tu mujer. Voy también anak. Ah, ¿por qué mal aquí tú te queda? Sale yung ko naman. ¿Por qué mal? Ay, di mi lola pati, di mi tío, di mga enfermedad. Ah, so aquí tú te quedas solo solo. So aquí tú. ¿Ya qué tal man el pan aquí? Okay lang man. El y media sale lang sorpresao na largo tiempo de estos ta está abajo el puente. No hay ni una oficina de gobierno local. Él ya prohibí el estada y recogí con estos. Mientras tanto, el visitado del media no lugar, amo para mirar si ya podía ba limpia el mga basura na río abajo del mencionado puente. Pero visible, talla lang este siempre. Jonathan Halon, Invidia mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.